Ӗнер Чӑваш Енре ВТБ-24 банкӑн колл-центрне уҫрӗҫ. Ҫавна май Шупашкара банкӑн президенчӗ Михаил Задорнов килсе ҫитрӗ. Ӑна Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев йышӑнчӗ. Михаил Игнатьевпа Михаил Задорнов юлашки хут ҫулталӑк ҫурӑ каялла тӗл пулнӑ. Ун чухне палӑртнӑ ӗҫсене йӑлтах пурнӑҫланӑ. Эсир финанс тытӑмне аталантарма сахал мар укҫа-тенкӗ уйӑратӑр. Ҫавна май ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелетӗр, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ. Банк ертӳҫи колл-центр ҫуртне кӗске вӑхӑтра тума май килнине асӑнчӗ. Ҫакӑншӑн вӑл чӑваш строителӗсене тав турӗ. Ӗҫе пахалӑхлӑ тӑваҫҫӗ, хаксем те ытлашши пысӑк мар. Пирӗншӗн ку пӗлтерӗшлӗ, терӗ Михаил Задорнов. Колл-центрта ытларах ҫамрӑксем ӗҫленине палӑртрӗ. Халӗ шӑпах ӗҫченсене йышӑнаҫҫӗ. Вӗсене Мускаври специалистсем вӗрентӗҫ.